Le ngaˬ lehˬ, chehˇ kuiˬ awˬ meh lehˬ hpaˍ hkaˆ uˉ shuˆ, baˬ kawˆ hk'aˇ awˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ ponˬ laˬ htaˇ k'o, Laˇ huˍ lawˇ kiˍ yaˇ teˇ g'aˇ ve awˬ hk'aw chehˇ leh, Laˇ huˍ lawˇ kiˍ ve kanˉ te paˍ to bon te taˍ ve hiˉ hk'awꞈ, to bon te taˍ ve le. Oˇ htaˇ ngaˬ to bon te ve awˬ G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na ca ve dawˇ leh, uˉ hkuiꞈ uˉ na tcuhˉ pfuhˇ leh te ve, haˉ pa tawˍ haˉ pa cheˆ gaˬ la k'o kaꞈ, vaˇ awˬ hk'aˇ juˬ tawˆ te leh G'uiˬsha ca ve le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ oˇ hk'e ceh ceh te chehˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na ga laˇ ve yoˬ, awˬ tehˬ awˬ na piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh le, te tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui te taˍ ve awˬ lawn k'o, chi hk'aˬ hk'e g'a te taˍ le k'oˆ k'o, neˇ te ve ci liˇ ci hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ a laˇ ve law k'o le, a cehˉ kaꞈ te yaꞈ maˇ hpehꞈ ve, vaꞈ nyi k'o suhˆ chaw jawˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ ceˇ k'oˆ k'o yaꞈ ve, yaꞈ hk'aˇ yaꞈ kaꞈ yaꞈ tehˬ yaꞈ na ve yoˬ le. Yaꞈ ve awˬ lawn k'oˆ k'o, ngaˬ teˇ pawˆ cawˬ ve shaˍ ca bawˆ e leh, hkuiˉ zuhˬ teˇ hkeh g'a ve nawˆ pehˍ hk'aw lo g'a bawˆ pehˍ ve htaꞈ pa taw, g'awˬ tawˆ maˇ g'a leh nawˆ pehˍ hk'aw teh shaw a teˇ yanˇ htaˇ, teˇ suhˉ suhˉ mehˆ g'awˬ feu naˍ laˇ leh, hk'e te g'awˬ naˍ k'ai leh peuˬ, hk'aˬ hk'e te naˆ tsuhˇ te kaꞈ maˇ na leh, nawˆ pehˍ oˇ ve htaꞈ pehˇ hawˬ ca k'awꞈ shawˍ piˇ leh na kaꞈ na e ve yoˬ. Na e ve chi awˬ e hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ ngaˬ hui hk'e k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve awˬ ciˍ te chehˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ geh laˬ tuˬ awˬ pon teˇ hkui teˇ yanˇ na e tcuh laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. A ma ve htaꞈ g'a mawˬ le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ cawˬ ve ngaˬ miˇ ma ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo shehˉ pehꞈ laˇ ve, hehꞈ nawˬ chi hk'e te leh ngaˬ ve kanˉ te k'o chi hk'e te leh nawˬ paw sha tuˬ ngaˬ pehꞈ laˇ, nawˬ lehˬ caˇ hkehˇ chi ve hk'oˆ g'a mui caˇ tuˬ k'oˆ pehꞈ laˇ ve chaw, oˇ hpaˇ ciꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ ceuˬ htaˇ k'o dawˬ g'uiˬ iˉ kaˆ beh tuˬ ve hpaˇ ciꞈ k'oˆ ve, tawˇ hk'e hk'aw hk'e htiˇ leh taˇ k'oˆ dawˇ a kaꞈ, yaꞈ hk'aˇ teˇ suhˉ suhˉ hk'e gaˬ teˇ yanˇ htaˇ chi k'awꞈ mehˉ ve chaw mehˉ kaꞈ kaꞈ ca maˇ g'a, g'a kaꞈ maˇ hawˇ caˇ. Maˇ g'a hawˇ caˇ ve a ma te leh le, ngaˬ hui neˇ te htaˇ ve G'uiˬsha oˇ teˇ maˬ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui g'a k'awꞈ shiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ chi, pehꞈ kaꞈ pehꞈ laˇ g'a ve, maˍ kaꞈ maˍ laˇ g'a ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ yeˬ, mehˆ lehˆ te hk'e ceh hpehꞈ ve, viˉ nyi teˇ hui le, mehˆ lehˆ te hk'e ceh hpehꞈ ve, mehˆ lehˆ te ve hk'e ceh hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ gu na e tcuh laˇ ve kaꞈ te te laˇ ve yoˬ le. Hehꞈ chi yuˬ leh te piˇ a ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ te piˇ a hk'e le na kaꞈ na e chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ na, yaꞈ hk'aˇ maˇ maw maw e k'o k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ le. Maˇ maw maw e k'o k'awꞈ hpehꞈ la ve, k'awꞈ hpehꞈ la teˇ yanˇ htaˇ shu ngaˬ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le. A chi hk'e te ve nawˬ awˬ hpfuhˇ keu maˇ cawˇ leh awˬ hpfuhˇ keu maˇ biˇ leh miˬ ma teˇ tawˍ mvuhˇ ma teˇ tawˍ, miˬ ma awˇ htehꞈ mvuhˇ ma awˇ htehꞈ keu a nyi, oˇ hk'e te k'o g'aˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh te ve chi, ngaˬ dawˇ a leh ngaˬ te ve maˇ awˬ ceuˬ awˬ cawˇ maˍ laˇ ve htaꞈ pa taw te ve, te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ hk'aˇ maˇ na e, maˇ na e ve chi aˬ htoꞈ ma le. Teˇ pawˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ heˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ k'o shu awˬ g'aˇ g'a tuˬ te piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ leh meuˇ k'o shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. To bon chi teˇ g'aˇ maˇ cehˬ a ceˇ, to bon chi teˇ g'aˇ maˇ ka ceˇ k'oˆ leh shu ngaˬ deˇ laˇ ve laiˉ g'aˇ g'a hkanˍ taˍ ve le. Ngaˬ kaꞈ oˇ ve awˬ hk'aw awˬ ceuˬ te piˇ htaˇ, hk'e ve htaꞈ pa taw awˬ hk'awꞈ nawˉ chi hk'e k'awꞈ te k'awꞈ te leh hiˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ to kaꞈ oˇ hk'e tiˉ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'a kaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ ma neˇ aꞈ kaꞈ le, g'a laˬ laˇ k'o hpfuhˇ lo hpfuhˇ dzehˬ k'ai ve neˇ chi kaꞈ nehˆ g'a hpoˆ taˇ meuˬ a laˇ k'o, caˬ suhˍ teˇ laˇ ve lehˬ pfuhˇ huˉ tcuh laˇ kaꞈ yeˬ. Yaꞈ hk'aˇ neˇ oˇ ve lehˬ nehˆ g'a hpoˆ meuˬ a laˇ k'o meuˬ kaꞈ maˇ yeˬ. Awˬ ceuˬ oˇ hk'e ceh ceh ngaˬ g'a hpfuhˇ taˍ ve yoˬ le. Oˇ hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ taˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nehˇ maˇ ve awˬ to aꞈ kaꞈ maˍ laˇ-oˬ, nawˬ k'o yawˇ hkawˇ maˇ na leh chi yawˇ tcuh yaꞈ ve k'oˆ leh, suhˆ cehˬ lonˉ aꞈ hpeh kaꞈ ve kaꞈ te laˇ ve a shu yawˇ awˬ to aꞈ oˇ hk'e yawˇ ve neˇ awˬ ceuˬ te htaˇ, yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e tiˉ te chehˇ kaꞈ maˇ chehˇ sha ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e te leh awˬ ceuˬ chi aꞈ ponˬ tuˬ ve naˍ, hk'aˬ hk'e te leh kanˉ chi aꞈ ponˬ tuˬ ve naˍ k'oˆ leh, nyiˇ hk'awꞈ shehˆ hk'awꞈ hk'e meuˬ caˇ maˇ hpehꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e chi ceh awˬ te leh dawˇ ve k'oˆ k'o, shu awˬ lawn chi htaꞈ ponˬ gaˇ ve law k'o, nawˬ hui awˬ to chi hk'e neˇ te ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leh baˬ gaˇ ve law k'o, ngaˬ shiˍ ve lehˬ teˇ miˇ suhˍ tehꞈ ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ k'oˆ laˇ ve, k'oˆ laˇ htaꞈ pa taw awˬ chawˇ-oˬ, a tcuhˉ hto aꞈ hto laˇ ve awˬ ceuˬ oˇ leh hpehꞈ a k'oˆ k'o, ngaˬ awˬ tehˬ awˬ na hkanˍ yuˬ leh ngaˬ te tuˬ yoˬ tehꞈ ngaˬ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ leh hkanˍ piˇ a teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ oˇ paˇ mawˇ lo uˉ jawˇ paˍ shawˍ k'oˆ ve aꞈ ca suhˍ leh caˉ daꞈ laˇ ve, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo shu a lehˬ bon hkawˇ te leh ciˇ cawˬ teˇ maˬ hpehꞈ a leh, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ suhˍ leh caˉ daꞈ leh ngaˬ iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve yoˬ le. Iˉ kaˆ tuˬ laˇ leh nyiˉ teˇ chi hk'awꞈ ngaˇ pa shehˆ nyi iˉ kaˆ tuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ tuˬ teˇ yanˇ htaˇ shu ngaˬ na laˇ ve nawˬ to bon te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chi hk'e te la ve nawˬ lawˇ kiˍ yaˇ g'a k'awꞈ meuˬ k'o shu nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ kaꞈ nawˬ hk'aˬ g'a leh, hk'aˬ g'a ve k'awꞈ tawˆ chiˇ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ leh Yeˍsuˆ yaˇ te leh awˬ tehˬ awˬ na yeˇ maˇ haꞈ leh dawˆ pehˍ laˇ kaꞈ yaꞈ piˇ k'oˆ ve ngaˬ hkanˍ yuˬ taˉ leh teˇ pawˆ le iˉ kaˆ tuˬ yaꞈ ve chi, ngaˬ tuˬ yaꞈ ve chi ngaˬ hk'aˇ suh awˬ moˍ yaˇ kaꞈ laˬ ve suhˍ yehˬ iˉ kaˆ tuˬ la ve yoˬ le. Suhˍ yehˬ iˉ kaˆ tuˬ la ve, iˉ kaˆ tuˬ la ve awˬ hk'aw lo oˇ teˇ yanˇ iˉ kaˆ tuˬ htaˇ chi ngaˬ hui tuˬ ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Awˬ lawn awˬ hk'aˇ teꞈ chehˇ kaꞈ maˇ suhˍ shehˍ te leh tuˬ ve ngaˬ awˬ to liˇ k'o, ngaˬ neˇ aꞈ ponˬ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ leh ngaˬ hkanˍ yuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh hkawꞈ yehˬ paˇ ve chaw tcuh teˇ g'uiˬ chi G'uiˬsha maˇ suhˍ ve awˬ g'a htaꞈ pa taw, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na leh teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ g'a k'awꞈ hpaˆ daꞈ k'ai ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ meh hk'aw yuˬ-a leh, lawˇ kiˍ k'awꞈ te k'ai ve htaꞈ pa taw, a ma te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve te ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha tcuh yaꞈ faˆ mehˍ leh, yaꞈ nyi suh peuˬ ve yoˬ le, suh peuˬ ve yoˬ. Hk'e leh oˇ kaˬ lo G'uiˬsha hkanˍ yuˬ-a taˉ leh yeˬ chehˇ ve chi awˬ chi beuꞈ ngaˬ awˬ to teˇ to-e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ awˬ to teˇ to hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hk'aˬ hk'e te kaꞈ G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ, hk'aˬ hk'e te hk'aˬ hk'e hpawˇ hkanˍ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ va ve, G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha geh tzuhˆ loꞈ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw kaꞈ g'a k'awꞈ hkanˍ jaˇ. Shehˆ hk'awꞈ iˉ kaˆ tuˬ-a hk'awꞈ nawˉ maˇ mui caˇ hpehꞈ. Maˇ mui caˇ hpehꞈ ve shehˆ hk'awꞈ gaˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui bon lawˬ ve k'oˆ chi, hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ hkawehˇ puiˉ teˇ hkawehˇ oˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ a ciˉ kaꞈ maˇ nyi g'a, bon lawˬ ve kaꞈ a ciˉ kaꞈ te maˇ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ ve lawˇ kiˍ ve to bon te htaˇ ve bon lawˬ hkawˇ liˇ k'o, te puiˉ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ ceuˬ leh chi beuꞈ ngaˬ hui bon lawˬ hkawˇ k'oˆ ve chi maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ca ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ, te ve taˇ heˆ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, maˇ te puiˉ ve htaꞈ pa taw g'a k'awꞈ hkanˍ taˉ ve shehˆ hk'awꞈ cawˬ ve ngaˬ awˬ to awˬ hk'aw kaꞈ, a ma ve g'a hkanˍ le k'oˆ k'o, awˉ lawˉ peu teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw muiˬ caˇ vaˇ caˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi k'awꞈ gaˬ la ve, gaˬ la k'o aˬ htoꞈ ma htaꞈ te leh gaˬ la le. Beˬ ve lawˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yuˬ k'ai teˇ yanˇ htaˇ, neˇ chi kaꞈ hehˉ-a law k'oˆ ve, ca k'awꞈ beˬ la ve, ca k'awꞈ vaˇ daꞈ la ve, nawˬ leh yawˇ hpawˇ maˇ k'awꞈ la k'o tiˇ pehˍ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ leh yawˇ ve awˬ ceˬ maˇ k'awꞈ te la k'o nawˬ to yawˇ tcuhˍ yaꞈ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ to chi maˇ mui maˇ vaˇ caˇ hpehꞈ ve chi hk'e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ miˇ ma kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ la le k'oˆ k'o, yawˇ hui lawˇ kiˍ ma ngaˬ awˬ to awˬ Hkriꞈ yaˇ hk'e ve htaꞈ pa taw, nawˬ awˬ paˍ chi kanˉ maˇ muiˬ caˇ hpehꞈ ve chi nawˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw taˆ tuˬ maˇ hawˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, kanˉ maˇ muiˬ caˇ hpehꞈ ve tehꞈ shu laiˉ g'aˇ k'oˆ piˇ-a teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ kaꞈ awˬ lawn chi htaꞈ hk'e na g'a la leh, iˉ kaˆ tuˬ ve ngaˬ miˇ ma chi kaꞈ, iˉ kaˆ tuˬ-a leh peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hk'awꞈ hk'e gaˬ leh yawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a la ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'o chi hk'e chi hk'e g'a hkanˍ caˇ-oˬ, chi hk'e g'a ponˬ-oˬ, chi hk'e te leh chi hk'e te cawˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha geh bon lawˬ hkawˇ chi hk'e te suhˍ la ve htaꞈ pa taw, cuˇ caˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ leh awˬ to awˬ hkiˇ kaꞈ chehˇ sha leh, yehˬ k'a awˬ hk'aw kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpehꞈ la ve le. Chi teˇ hpaˍ G'uiˬsha ga laˇ ve, ga laˇ chehˇ-a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shu hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Mvuhˇ naw yaˇ k'oˆ ve awˬ tawˇ awˬ cheˆ maˇ ve ceˇ, awˬ bvuhꞈ awˬ pehˉ maˇ ve ceˇ, ka naˆ ehˉ ka naˆ uiˍ maˇ ve ceˇ, teˇ nyi k'o naˬ k'oˆ suhˉ ceh peh pehˍ hk'e ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ peh laˇ tuˬ yoˬ, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ beˬ yuˬ laˇ tuˬ yoˬ. Tiˇ pehˍ sheˍ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ htaˇ hk'a tiꞈ kaꞈ g'aꞈ vaˆ dawˇ k'o hpawˇ laˬ-oˬ k'o hpawˇ k'oꞈ-e k'oˆ leh, shu ngaˬ hui htaꞈ g'aꞈ laˇ ve yoˬ le. G'aꞈ laˇ ve, g'aꞈ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ-a ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw oˇ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ Liꞈ hpu kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ. Maˇ suhˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˇ leh Yeˍsuˆ hk'aw laꞈ k'oˆ ve ceh ngaˬ hui awˬ g'aˇ uiˍ ve, shu beˬ shu lawˇ ve shu hk'aiˉ shu tiˇ shu dawˆ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chi nawˬ hui g'a hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ bon maˍ laˇ hkawˇ chi hk'e k'oˆ-a k'oˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ hkanˍ yuˬ ve, hkanˍ yuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e to taw g'a hkanˍ le. Heh htu heh htu k'o caˬ yawˇ kaꞈ pehꞈ laˇ k'oˆ leh Hkriꞈ yaˇ te piˇ-a chi caˬ yawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ pehꞈ laˇ leh hpoˆ g'aꞈ laˇ ve, hpoˆ g'aꞈ laˇ ve tiˉ te chehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te le. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui hk'aˆ suh teˇ shaꞈ chehˇ leh, nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve k'o ngaˬ hui hpaw-e gaˬ tuˬ ve k'o hpaw-e tcuh laˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ la tuˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ k'oˆ leh ngaˬ hui bon chi hk'e te lawˬ ve, bon chi hk'e te lawˬ-a leh maˇ maw maw gaˬ leh shu mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ haiˬ ve tawˆ-a leh, nawˬ hui kaꞈ hk'aˆ shiˍ chi teˇ maꞈ chi leh hk'aˆ shiˍ geh kaˆ piˇ leh hk'aˆ kaˉ lawˬ kaˉ g'a nyi piˇ, maˇ nyi piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ hpehꞈ k'oˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˆ pawˆ hk'a gaˬ maˇ hpehꞈ k'o ngaˬ hui htaꞈ tiˇ pehˍ kaꞈ tiˇ pehˍ kaˉ awˬ bvuhˬ chi ngaˬ hui maˇ pfuhˇ k'oˆ piˇ ve, maˇ pfuhˇ k'o hk'aˆ tcuh nawˬ hui chehˇ-a ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nawˬ hui maˇ ha k'aˉ leh, ha awˬ ha k'aˉ ve awˬ viˉ awˬ nyi cawˬ ve htaꞈ pa taw, oˇ hk'e ve htaꞈ hk'aˆ kaˉ ngaˬ hui g'a k'awꞈ pfuhˇ loꞈ-e piˇ ve le. G'a k'awꞈ pfuhˇ loꞈ-e piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le k'oˆ k'o, G'uiˬsha chi hk'aˆ kaˉ a tcuhˉ maˇ pfuhˇ-a k'o kaꞈ bon kanˉ chi htaꞈ te maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh hk'aˆ kaˉ kaꞈ teˇ hkui loꞈ-e tcuh laˇ ve, hk'aˆ kaˉ teˇ hkui k'awꞈ loꞈ-e tcuh peuˬ-a ve ceh maˇ k'awꞈ jiˇ-oˬ. Mvuhˇmiˬ pawˆ k'awꞈ nyi ve Shuˉliꞈ hpu k'oˆ ve Peˍtruˆ shiˍ naˆ taˇ paˍ liꞈ kaꞈ, Laˇ huˍ liꞈ kaꞈ henˇ leh a tcuhˉ suhˍ la-o htaꞈ pa taw, caˇ laˇ te leh Shuˉliꞈ hpu k'oˆ ve Peˍtruˆ shiˍ kaꞈ k'awꞈ te-a ceˇ mvuhˇmiˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ, ca hk'e k'awꞈ te leh leuˆ laˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kaꞈ maˇ te piˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ shu geh chehˇ-a htaꞈ pa taw g'a te piˇ ve htaꞈ pa taw, mvuhˇmiˬ aꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ te leh chi hk'e te leh bon kanˉ chi ve htaꞈ chi hk'e hkanˍ te leh yeˬ laˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw g'a hkanˍ caˇ taˍ ve yoˬ. G'a hkanˍ caˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ hk'e te leh huˉ yeˬ mui yeˬ laˬ chaw, liꞈ suhˍ htaˇ suhˍ leh paw sha leh te g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh leh G'uiˬsha g'aˇ va leh taˇ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Taˇ te ve chi nyiˇ teˇ chi k'awˇ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ g'awˬ taˇ te leh yaꞈ nyi gaˬ ve chi, chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ tsuhˇ nyi ve hk'e k'o ciˇ cawˬ kaꞈ yeˬ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ k'oˆ ve chaw yaˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ taˇ chiˇ nyi. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh yawˇ geh gaˬ la tuˬ ve awˬ pon ceh, kanˉ te k'oˆ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a tiꞈ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ ga laˇ, maˇ muiˬ caˍ laˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma maˇ i. Maˇ i ve awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpawˇ jiˇ k'ai leh yawˇ geh lo g'aˇ va leh muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve k'oˆ chi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi awˬ bon naꞈ laˇ ve yaꞈ nyi g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon awˬ suhˉ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve, awˬ tehˬ awˬ na teˇ ceuˬ leh g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ la ve, yaꞈ nyi k'o ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw g'aˇ ve g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la ve htaꞈ yehˬ oˇ yehˬ hpeꞈ chehˇ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh tsaꞈ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ la leh, guiˇ la ve chaw kaꞈ cawˬ, na la ve chaw kaꞈ cawˬ, oˇ hk'e htaˇ k'o shu bon hkawˇ taˇ maˍ k'oˆ laˇ ve, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn hk'a taˇ hk'a. Hk'a k'o teˇ nyi k'o nawˬ hui awˬ nehˉ yuˬ k'ai peuˬ law, bon nehˉ k'oˆ ve leh nehˉ yuˬ k'ai peuˬ law. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ bon, bon maˇ nehˉ k'o maˇ hpehꞈ, bon g'a nehˉ ve yoˬ. Maˇ maˍ kaꞈ chehˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ aꞈ yuˬ k'o Yeˍsuˆ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'a g'a piˇ ve yoˬ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ hui teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ chi hk'e te leh awˬ chawˇ awˬ paˆ saˍ laꞈ teˇ hui a kuˬ piˇ leh hk'aˆ hk'aw kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ chi hk'e te leh chi hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ maw gaˬ leh nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ iˉ kaˆ tuˬ la ve yoˬ. Iˉ kaˆ tuˬ a teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ ve kaꞈ nawˬ suhˍ leh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o nawˬ hui hpaw eꞈ ceˇ. Hpaw eꞈ ceˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Yaꞈ nyi awˬ hoˉ awˬ naˉ awˬ k'oˆ piˇ ve, ngaˬ hui kaꞈ awˬ hoˉ awˬ naˉ awˬ chawˇ awˬ paˆ mui daꞈ ve htaꞈ pa taw, miˬ uˉ chu yiˇ mvuhˇ a kaꞈ ngaˬ hui na daꞈ ve. Yaꞈ nyi hk'aˆ lawˬ chi awˬ hk'aw chehˇ leh ngaˬ hui kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi hk'e te leh chi hk'e te ha lehˬ bon hkawˇ chi hk'e te leh, suhˍ la k'aw la leh G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ awˬ tcuh ehˉ nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ cawˬ la ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi awˬ shu chi hk'e ceh tiˉ te g'aꞈ laˇ ve ngaˬ hui kaꞈ maˇ hpaw gaˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ heˆ. Shu leh maˇ chehˇ tcuh laˇ tehꞈ k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ g'a hk'ai ve yoˬ. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui taˍ laˇ te laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, nawˬ a tcuhˉ na g'a laˇ tehꞈ ngaˬ uˉ chu yiˇ mvuhˇ a naꞈ uˉ chi hk'e te piˇ teˇ yanˇ htaˇ, ca kaꞈ ca taiˍ ve law lawˇ kiˍ yaˇ chi ca taiˍ ve awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Caˬ htiˇ ngaˬ hk'aˆ hk'aw chehˇ a ve k'oˆ ve chi ponˬ laˬ htaˇ k'o yawˇ teˇ yehˬ tiˉ chi beuꞈ nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ gaˬ leh shu iˉ kaˆ taˍ ve bon hpeuꞈ k'oˍ teˇ hpaˍ kaꞈ pfuhˇ leh tuˉ baˬ laˇ k'oˆ ve ca taiˍ law. Hk'e k'o yawˇ hui awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Caˬ htiˇ awˬ to a yuˬ leh htawnˍ hk'aw maˇ kaꞈ g'aˇ ceh ceh ve yaꞈ nyi awˬ vuiˬ chi teˇ maꞈ kaˉ g'awˆ chehˇ a ve k'o, chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le taˍ g'oˍ maˇ ciˍ k'oˆ leh taˍ laˇ ve yoˬ. Taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ kaꞈ nyiˇ shehˆ yehˬ k'oˆ piˇ ve chi hk'e te laˇ ve taˇ hkiˇ G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ve, g'aw ma hpu nehˉ awˬ nehˉ shiˍ kaꞈ kaꞈ maˇ heˆ k'o maˇ uiˍ la. Yaꞈ nyi bon aꞈ kaꞈ shu maˇ hkaˆ laˇ k'o bon chi uiˍ la maˇ g'a k'oˆ piˇ leh, awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ leh bon lawˬ ve. Bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, uˉ chu yiˇ mvuhˇ geh ca taiˍ leh naˆ taˆ paˍ geh kaꞈ shu ca taiˍ law. Ca taiˍ ve teˇ yanˇ htaˇ shu awˬ na piˇ law. Caˬ htiˇ nawˬ hui aˉ hk'aw taˆ leh bon hpeuꞈ k'oˍ hk'aˆ paˍ hk'aw g'awˆ duˆ leh tuˉ baˬ la ve le. Maˇ heˆ k'o, yawˇ hkui yawˇ bon yaˇ te k'ai paˍ ve bon hpeuꞈ k'oˍ g'awˆ leh tuˉ baˬ la ve le k'oˆ leh na piˇ law. Hk'e leh yawˇ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ tuˬ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ hk'awꞈ le. Yawˇ bon yaˇ te k'ai ve tuˉ baˬ ve ceˇ. Bon yaˇ te k'ai ve tuˉ baˬ k'o ngaˬ awˬ hoˉ yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve kaꞈ, chi hk'e ve nawˬ hui hk'aˆ k'aˉ hk'a nyi puiˍ liˇ puiˍ taˆ te baˬ laˇ-oˬ kaꞈ maˇ nyi sha k'oˆ ve htaꞈ pa taw, shu awˬ g'awˆ leh tuˉ baˬ ve yoˬ. Tuˉ baˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ hui shu aꞈ tawˇ yaw tuˬ maˇ cawˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ leh awˬ hoˉ awˬ naˉ ve nyi ma suhˍ dawˇ hk'aˆ kaꞈ suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw hteˇ ve cuˇ ve a jeˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ g'a laˬ ve le. Awˬ g'aˇ g'a laˬ ve, awˬ g'aˇ g'a laˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ nawˉ maˇ maw nyiˇ hk'awꞈ hk'e k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui kaꞈ nyi ma pfuhˇ la ve nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ cawˬ ve aꞈ, bon lawˬ piˇ ve, teˇ suhˉ teˇ yehˬ teˇ yehˬ bon lawˬ piˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ baˬ hpaˍ k'awꞈ lawˇ kiˍ yaˇ hk'aiˉ pehˆ taˍ pehˆ ve, liꞈ hkawehˉ zuhˆ zuhˆ k'a leh chi hk'e te chehˇ k'o, yiˍ maˇ heˆ teˇ hkui teˇ yehˬ ngehˆ naꞈ k'oˆ suhˍ caˇ hk'e heuˆ ve, teˇ nyi k'o mehˉ k'ai tuˬ yoˬ nawˬ yawˇ hui hkawˇ taˇ na ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ taˇ na k'oˆ ve chaw teˇ haˉ k'o teˇ ceuˬ, teˇ haˉ k'o teˇ ceuˬ na leh, ngaˬ hui aˉ hk'aw hpfuhˆ loꞈ la ve maˇ maˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ ngaˬ hui nyiˇ yehˬ shehˆ yehˬ cawˬ ve chaw hk'aˬ hk'e te piˇ le. Ngaˬ hui te g'a ve awˬ bon lawˬ ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ te g'a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ puiˉ. Bon lawˬ leh G'uiˬsha a loˍ cawehˇ k'o na-e tcuh laˇ kaꞈ G'uiˬsha te g'a k'oˆ piˇ leh, hk'e leh bon lawˬ piˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bon lawˬ piˇ ve. Bon lawˬ piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o na-e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ yonˍ ve htaꞈ maˇ na leh suhˉ yoˬ k'ai paˍ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ k'ai leh maˇ na leh k'awꞈ la paˍ k'o nehˇ geh k'awꞈ laˬ ve teˇ pawˆ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, bon k'awꞈ lawˬ leh naˆ tsuhˇ te kuiˬ k'o te piˇ a ve na kaꞈ na-e ve yoˬ. Na-e ve htaꞈ pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ shu g'a mawˬ ve maˇ na-o. Maˇ na ve suhˍ yehˬ hiˉ yehˬ iˉ kaˆ tuˬ la leh Hkriꞈ yaˇ te a ceˇ, tiˉ pehˍ laˇ kaꞈ maˇ kawˆ ceˇ, shu hk'oˍ chehˇ k'o hk'oˍ chehˇ ceˇ, chi hk'e ve htaꞈ pa taw awˬ g'aˇ chi hk'e ve aꞈ g'a laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va ve k'oˆ ve chi, hk'oˍ kaꞈ teˇ hk'aˇ chehˇ maˇ k'oˆ, hk'oˍ kaꞈ teˇ ti chehˇ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na leh G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ te leh g'aˇ va chehˇ ve law k'o, yaꞈ nyi G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ hui htaꞈ i k'ai pawˆ maˇ piˇ laˇ. Uiˍ pawˆ tiˉ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chehˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ chehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ laˬ ve yoˬ le. Shaˉ hkiˉ chi hk'e g'a te hkanˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi G'uiˬsha maˇ peu laˇ ve hk'e k'o, yaꞈ nyi shaˉ hkiˉ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ leh G'uiˬsha yehˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ kanˉ te taˉ kaꞈ yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ a leh, mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw chehˇ leh ha lehˬ bon hkawˇ chi hk'e g'a te leh, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ suhˍ ve hk'aˆ lawˬ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ la ve ngaˬ hui baˬ kawˇ hk'aˆ kaꞈ le. Chi aꞈ ca k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ le vuiˇ kuiˬ neˇ kuiˬ lo chehˇ ve kaꞈ, saˍ laˍ maˇ ga laˇ, ha pa hpuˇ shu maˇ piˇ laˇ, ceˇ cawˬ yaˇ maˇ muiˬ caˍ laˇ dawˇ leh ngaˬ hui nyi ma taˆ e, G'uiˬsha hpawˇ tzuhˆ k'ai leh a shu yawˇ hpehꞈ ve yawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha tsuhˇ leh g'aˇ va leh te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ law k'o le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ laˇ chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ lawn shaˉ hkiˉ aˬ htoꞈ saiˉ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ le. Shaˉ hkiˉ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ chi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ hkanˍ maˍ laˇ gaˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'aw shaˉ hkiˉ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw dawˇ teuꞈ jaˇ ve, naˬ ve gawˬ ve, ngaˬ miˇ ma oˇ teˇ haˉ ehˉ paw ve, ehˉ paw leh suh kaꞈ suh ve yoˬ. Suh ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Oˇ teˇ hkui htaˇ ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw kaꞈ bon lawˬ puiˉ paˍ kaꞈ maˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, liꞈ hk'e te bon hpoˆ lawˬ tcuh yaˇ nehˬ bon lawˬ piˇ teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na teꞈ la g'a ve bon g'a ga lawˬ laˇ k'oˆ piˇ leh, saˍ laꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ eˬ kuˬ piˇ leh laˬ laˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ve, bon g'a lawˬ laˇ ve ngaˬ miˇ ma chi mawꞈ k'aw hk'aw suhˍ kaꞈ suhˍ awˬ peuˬ peuˬ lonˉ aꞈ baˬ ve k'o, suhˍ awˬ peuˬ peuˬ lonˉ aꞈ baˬ la hk'awꞈ nawˉ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, Nawˬ miˇ ma chi maˇ suh ceˇ, daꞈ la ve ceˇ yawˇ leh suhˍ tawˆ e peuˬ laˇ-oˬ. Hk'e ve aꞈ suhˍ oˇ ve aꞈ baˬ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ, ngaˬ miˇ ma tcuh g'awˬ sheh sha leh yaꞈ nyi hk'a tiꞈ ngaˇ hk'awꞈ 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 naˆ tsuhˇ teˇ sehˍ kaꞈ maˇ g'a juˇ piˇ cawˬ. G'uiˬsha chi awˬ tehˬ awˬ na chi hk'e hpawˇ te leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, chi hk'e te leh awˬ bon piˇ laˇ ve g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ le. Hk'e leh awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ te chi te chehˇ maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le shaˉ hkiˆ hkanˍ hkawˇ chehˇ g'a kaˇ ve k'o, beˬ ve lawˇ ve hk'aˬ hk'e g'a hkanˍ g'a hpfuhˇ ve htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh jiˆ k'ai leh G'uiˬsha maˇ chiˇ maˇ baˬ k'o, tuꞈ ve awˬ yanˇ cawˬ hk'e le sha ve awˬ yanˇ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ chehˇ-oˬ le. Hk'e leh shu tawˍ shu nyiˉ laˇ hk'aˬ ma g'a hkanˍ ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha leh g'aˇ va chehˇ law k'o, ngaˬ hui htaꞈ hpaˆ hpehˇ laˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve le. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi nehˉ maˇ ve G'uiˬsha g'aˇ va chehˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui geh chehˇ ve co co taiˍ taiˍ ha lehˬ dawˇ sha awˬ bon piˇ laˇ sheˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ peuˬ loˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'uiˬ htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi ngaˬ hui chi ma ceh shaˉ hkiˆ hkanˍ ve g'a kaˇ g'a na teˇ g'aˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ le. Awˬ bon jaˇ.